Яматек Дрифт Series тимир көлөнү таптааччылары түмэр тэрээһин. Манна бастыҥтан бастыҥнар аспаалга күрэхтэһэллэр, сатабылларын көрдөрөллөр. Сылтан сыл дрифт күрэхтэригэр кыттааччы ахсаана элбээн иһэр. Бу көрүҥ инникитин сайдан истэҕинэ, Саха сириттэн спортивнай разрядтаах күрэсчиттэр баар буолуохтарын сөп. Республикаттан талыллан Арассыыйа, аан дойду таһымыгар тахсар кыахтаналлар. Үс хатыҥ сиригэр-уотугар дрифтка күрэх буола турар Ямадек Дрифт Series. Манна дрифт бастыҥ водителлэрэ, суоппардара кэлэн манна бэйэлэрин күүстэрин-уохтарын холонон көрүөхтэрэ. Асфальт умайыа, шиналар дьэ тыас быа таһаарыахтара. Бардыбыт. Дрифт саамай көрөөччү болҕомтотун тардар автоспорт көрүҥүттэн биирдэстэрэ. Бу көрүҥ ааспыт үйэ 70 сылларыгар Японияҕа үөскээбитэ тэнийбитэ. Дрифти төрүттээччинэн Кейити Цутию буолар. Ребята, вчера продал морковник какому-то якуту. Я сомневаюсь, что она будет ездить через 40 лет. Кини Япония Куба куоратын Ракассен трассатын номоххо киирбит тимир көлөнү салайыыга сатабыллаах, дьону-сэргэни сөхтөрөр маастар быһыытынан автоспорт историятыгар бэйэтин аатын көмүс букваларынан суруйбута. Бүгүҥҥү күҥҥэ дрифт көрүҥҥэ сыл эргиччи араас таһымнаах күрэхтэр ыытыллаллар. Ол курдук ыам ыйын бүтүүтүгэр киин куоракка Үс Хатыҥ сиригэр киириигэ Яматек Дрифт Series күрэҕэ үрдүк тэрээһиннээхтик, өрө көтөҕүллүүлээхтик маҥнайгытын буолан ааста. Конкретно данная организация только вот у нас, получается, первый сезон. По техническим причинам некоторые участники не смогли сегодня у нас приехать. Вот как данный человек, вот у него вчера на тренировках сломалась коробка передач. Күрэххэ барыта холбоон 15 тимир көлөнү баһылаабыт күрэсчиттэр кыттыыны ыллылар. Олор истэригэр баай уопуттаах итиэннэ эдэр кэскиллээх саҥа саҕалааччы күрэсчиттэр бааллар. Урут дрифтынан үллүһүйүү дьоҥҥо-сэргэҕэ бобуулаах быһымайга курдук биллэр буоллаҕына, Полицейские возбудили уголовное дело в отношении дрифтеров. Гонщики неоднократно пересекли двойную сплошную и выезжали на встречку. Билигин саҥа сүүрээн үөскээн күрэхтэр сокуоннайдык кэһиитэ суох ыытыллар буоллулар. Көрөөччүлэр күрэхтэһии кэмигэр элбээтэр элбээн истилэр. Кинилэргэ анаан ас-үөл, утах араһа атыыланна. Хас биирдии көрөөччү заездтары астына көрдө, хас биирдии кыттааччы күрэх иннинэ массыынатын үчүгэйдик көрүннэ, дохсуннук сүүрдэргэ бэлэмнээтэ. Бастакы күрэхтэһиим буолар. Төһө ырааттай сэҥээрбитиҥ бу көрүҥүнэн дрифтынан? Былырыын баччаларга хаҥалаабытым. Төһө долгуйаҕыный, туохтуу күүтэҕиний бу күрэхтэ? Вообще долгуйбаппын. Миэхэ для бу бүгүҥҥү күрэхтэһии хайдах тренировка курдук аҕабын тоҕо дэххинэ элбэх күрэхтэһиилэргэ дьудум улахан масштабнай күрэхтэһиилэргэ. Массыынаҥ туһунан кэпсээ, хайдаҕый, хайдах бэлэмнээтиҥ массыынаҕа? В если честно, бэлэмнээбэтим, маннык же ылбытым, просто краскалаабыппыт, уонна бүттэ. Чем привлекает дрифтинг? С детства с этого началось, с эндуграуна, наверное. С этого все зарядилось. Хотел, мечтал, купил машину, потом потихо подготавливал ее несколько лет. И вот пришел. Занимаюсь я второй год только. А, расскажите про свою машину. Ну, это классическая Toyota Alteza со свапнутым двигателем 1GZ GTE. Ну и все как бы. 154 коробка, гидроручник. А, на что уходят деньги? На резину? Ага. Только на резину. Как бы бензин мы не считаем. Настрой у меня маленько ухудшился, потому что я узнал, что дождя, походу, не будет. Я на него очень сильно рассчитывал и надеялся. Ну, поедем, как получится, так поедем. А дождь что дает? Дождь дает большую износостойкость резины, меньше зацепа, меньше нагрузка на машину. Короче, в дождь ехать проще, ближе к льду, к зиме. Вообще с детства аҕам хайаабыта. Ну, вообще уопсайынан массыынаны тускунан хайаан көрдөрбүтэ. Батям простой эмиэ дальнобойщик. Урут туохтаах этэ, чайзердаах этэ, батям. Бу көрөр бу курдук олох иппити алгынынан олох саайа турар. Бу билигин туох бара турарый? Сойда, сойдаҕа. Да. Остужаем машину для того, чтобы для проезда сейчас буквально пару минут и можно будет ехать, тренироваться дальше. Раньше как занимал до призовые места, побеждал или Ну так, ну, так. в среднем, да? Средние результаты. Средний, максимально-максимально ниже среднего, даже можно сказать. А, Ну ничего, я же занимаюсь для себя. Для кайфа. Да, мне нравится. А в основном тренировки где проходят у тебя? В Центральном парке это, например, мне говорили, что это кринж. Это кринж. Это Да, кринж. да. Нормальные, нормальные ребята всегда на отдельно отведенных площадках занимаются. А где Никому- такие площадки? Никому не мешает. Вот Үс Хатыҥ, единственное Үс Хатыҥ. наше место. Хоть и асфальт плохой, но что есть. Грех жаловаться. Yeah. Ay, I remember syrup sandwiches and crime allowances. Finesse a nigga with some counterfeits, but now I'm counting this. Parmesan with my accountant lips. In fact, I'm down to this. You say with my roommate tastes like Kool-Aid for the analyst. Girl, I can buy your Westie world with my base stuff. Oh, that pussy good. Won't you sit it on my taste buds? I get way too petty. Won't you let me do the extras? Pull up on your block, then break it down. We playing Tetris. Мэйимер киһистолох. Дьэ, чувствуйдаатын бэйэм эппинэн хааммынан хайдах курдук тоҕо дрифты сөбүлүүллэрин олох биллим. Ол киһи иһэ кычыкаланар эбит, конкретно кычыкаланар эбит олох. Широко не выезжайте. Клип нужно забрать правым задним колесом. Судьялар күрэх иннинэ мустаннар брифинг ыыттылар. Мин кэннибэр бу мунньах буол турар брифинг судьялар бары мустаннар кыттааччылары кытта кэпсэтэ тураллар трассаны сырдаталлар көрдөрөллөр уонна күрэх ымпыктарын-чымпыктарын барытын ырытан биэрэллэр. Дрифт күрэҕин быраабылаларын сырдаттахха маннык. Заезд иннинэ судьуйалар кыттааччыларга сорудах биэрэллэр, хас биирдии кыттааччы клиптары массыынатын кэнники көлөһөлөрүнэн таарыйан ааһыахтаах итиэннэ төһө кыалларынан дохсуннук, кыраһыабайдык туорааһыннары оҥорон көрдөрүөхтээх. Судьуйалар сүрүннээн линияны тутуһууну, муннуктары сөпкө ылыыны, түргэни уонна уопсай истиили көрөннөр баалынан сыаналыыллар. Манна кыттааччылар тэбис-тэҥҥэ бэйэ-бэйэлэриттэн улаханнык хаалсыбакка туорааһыннары оҥороллоро ирдэнэр. Бу заезд сүрүн сыала-соруга утарсааччы ааспыт суолун сүрү сөпкө хатылааһын буолар. Бу маннык депутаттар сыл аайы эбиллэ тураллар. Кыттааччы ахсаана сыллата элбиир. Онон бу спорт көрүҥэ, дрифт көрүҥэ сайдар перспективалаах, улахан перспективалаах. Бу кыттааччылар билигин иккитэ өссө холонон көрүөхтэрэ, разминка, онтон дьэ квалификационнай түһүмэх саҕаланыаҕа. Сүүмэрдиир түһүмэххэ сорох кыттааччылар судьуйалар сорудахтарын кыайбатылар, ол иһин кинилэр күрэхтэн туораан баран сып-сылаас сыалаах шашлыгы сиэтилэр, онтон мип-минньигэс быырпаҕынан шлифани гынан кэбистилэр. Бу түһүмэххэ бастыҥнарынан баай опыттаах Иннокентий Киринскэй, Ростислав Лемешев итиэннэ Виталий Ан ааттаннылар. Дрифт көрүҥҥэ тимир көлө элбэхтэ харгыстары көрсөр. Манна күрэсчиккэ хамаандата кэлэн күүс-көмө, өйөбүл буоллаҕына сатанар. Дьэ, Виталий, бастакы этап түмүктэннэ. Хайдах диэн сыаналаатыҥ, хайдах астыҥ уонна бу туох буоллай массыына? А мин еще үйдүк астым. Да, икки заезд не в ноль. Нормально. Средний астым. Но бу иккис пилотум бар это. Во. Оны фляниспыт кардан кена ажатаев. Уолбут атаҕа ыарахан быһыла. Кэллэ. Бу кэллэ красавчик. Маннык түгэннэр төһө үөскээччилэри күрэх кэмигэр дрифт А, постоянно, постоянно маннык движуху болон турар. Дьигинэ мен вообще соҕотохпун. Бу уолтар товарыстар инди курдук. Олох Формула-1 курдук уларыта тураллар. Вот это передняя, да? Бастакы сүүмэрдиир түһүмэх кэннэ кылгас тохтобул буолла, ол кэннэ күрэсчиттэр паараннан дрифтергэ бэлэмнэннилэр. Бу кэмҥэ халлаан туруга тосту уларыйа түстэ, самыыр саҕаланна. Сөҥүү түһэрэ көрөөччүлэргэ күчүмэҕэйдэри үөскэтэр эбит буоллаҕына, кыттааччыларга ордук табыгастаах. Тыбыс тымныы буолла бары хата ыксааммын маннык гынаары гынным. Гааһым ойбон аны. Манны киһи маннык сылыйар. Өсө чугаһатам да. Тон бэйэҥ маннык хатааһылаан көрүөҥ хоҥото дуо маннык итинник дрифтериум буолар. Хатаалаан көрүөх камераны хатаабаппын. Аа, бэйэҥ массыыналааххын дуу? Бэйэм баара. Мин мин ээччигин да массыына дрифтиин курдук дрифтааччыгын. Аа. Атаак иһигэр олорон көрүөм этэ. Эһиги болҕомтоҕутугар статистика манна парнай заездтарга пилоттар көстөллөр. Бу маҕанынан суруллубут күрэсчиттэр салгыы аҕыс иһигэр киирэннэр бастыҥ аатын былдьаһарга киирсиэхтэрэ. Салгыы кэлэр графиканы көрөбүт. Манна бырааттыы Киринскэйдэр Лемешев Ростислав уонна Ан Виталий полуфиналга тахсаннар салгыы чемпион үрдүк аатын сүгэргэ киирсиэхтэрэ. Эй, guys, түөрт дрифтер хаалла бырааттыы Киринскэйдэр. Иван Киринский уонна Иннокентий Киринскэй киирсиһэ дьыллар икки Паараны көрүөхпүт, дьэ, уолаттар бэккэ аастылар, туох да сыыһаны оҥорбокколор олох синхронность, олох бэккэ бара турар. Биир да сыыһаны оҥорбокко бастакы заезды уолаттар этэҥҥэ түмүктээтилэр. Салгыы туох буоларын көрүөхпүт. Иккис заезд саҕаланна, убайдыы бырааттыылар Киринскэйдэр олох тэбис-тэҥҥэ ааһаллар, синхронность бэрт олох фигурнай катанияҕа майгынныыр олох хатааһылыыллара. Уолаттар бэккэ перекладканы оҥордулар, барытын клиптарын таарыйдылар, биир да сыыһаны оҥорботулар. Салгыы көрөбүт туох буоларын. Иккис паараны көрөбүт манна Виталиян уонна Ростислав Лемешев. Виталиян элбэх кыһалҕаны көрүстэ, ол гынан баран бэккэ тутуһа сылдьар. Ростислав Лемешев лидер, Виталиян преследователь. Бастакы клибы уолаттар тэбис-тэҥҥэ үчүгэй баайдык сыыһата оҕаастылар. Салгыы көрөбүт, ким даҕаны хаалсыбат барыта сөпкө баран иһэллэр уолаттар бэркэ аастылар. Перекладка оҥордулар, барыта үчүгэй. Ким даҕаны биир да сыыһаны-халтыны оҥорбокко бу заезды түмүктээтилэр. Иккис заездка киирэбит миэстэлэрин уолаттар атастаһаннаран биэрдилэр. Ростислав Лемешев преследователь, Виталиян лидер быһыытынан киирдилэр. Дьэ бастакы клибы үчүгэйдик аастылар, уолаттар биир да сыыһа тоһуохтар. Дьэ манна барыта быһаарыллыаҕа ким финалга тахсар эбитин билигин сотору кэминэн көрүөхпүт. Перекладканы уолаттар этэҥҥэ аастылар, биир да сыыһа тоһуохтар. Бүт Виталиян оо конуһу таарыйда. Уонна көрөбүт дьэ оо хомойуох иһин покрышка бөҕөнү хамсатта. Ол иһин Ростислав Лемешев качествоннан баһыйа тутар уонна финалга тахсар. Дьэрэ доҕоттор үһүс төрдүс миэстэ билигин быһаарыллыа Виталиян уонна Иван Киринский таҕыстылар. Уолаттар түргэнник саҕалаатылар, билигин этэҥҥэ аастылар, бастакы клибы иккиэн көлөһөлөрүнэн таарыйдылар. Виталий Ан баһылаан көһүлээн иһэр лидер быһыытынан Иван Киринский преследователь. Тэбис тэҥҥэ биир да сыыһаны оҥорбокко аастылар, перекладка оҥороллор уолаттар барыта этэҥҥэ. Дьэ бастакы заезд номнуо түмүктэнэ оҕуста. Икки заезд саҕаланна. Манна көрөбүт, миэстэлэринэн атыстаһыннаран биэрдилэр. Уолаттар барыта тэбис тэҥҥэ саҕалаатылар, биир да сыыһалара оһохтук баран иһэллэр. Эргийдилэр, дрифт оҥоһулунна. Дьэ, салгыы көрөбүт, туох буоларый? Манна Иван Киринскэй иннин диэки барда, Виталий кыратык хаалла даҕаны ол, ол гынан баран бүтэһигин диэки кэллэ. Дьэ, манна быдан үчүгдүк, үчүгэй хаачыстыбаны көрдөрөн Иван Киринскэй кыайыылаах үрдүк аатын сүгэр. Өрөйбүт чөрөйбүт доҕоттор дьэ финалы көрөбүт. Икки баай опыттаах Иннокентий Киринский уонна Ростислав Лемешев таҕыстылар. Nissan Skyline против Toyota Кресты. Бастакы клибы иккиэн тэбис-тэҥҥэ ааһаллар уолаттар баай опыттарын көрдөрөннөр дьэ биир да сыыһаны оҥорботтор. Кыратык таарыйса ыһыстылар даҕаны ол гынан баран үчүгэй тэбис-тэҥҥэ перекладка оҥордулар. Ким да ыһыспата. Да салгыы бараллар уолаттар Дьэ, манна ким бастыырын көрүөхпүт билигин судьуйалар быһаарыыларынан. Иккис заезд номнуо хаҕаланна. Эмиэ тэбис-тэҥҥэ хаҕалаатылар, ким да хаалбата. Эккирэтэр Иннокентий Киринский, Ростислав Лемешев тэбис-тэҥҥэ иккиэн сылдьаллар. Оо, манна таарыйса сыыһаллар уолаттар, ол гынан баран хата туох да буолбата. Перекладка буолла, манна ким да ыһыспата. Судьуйалар one more time диэн быһаардылар. Ол эбэтэр өссө биир попытка, өссө биир заезд. Дьэ судьуйалар кыайан бастыҥы быһаарбатылар, ол иһин one more time диэн биэрдилэр. Ол аата икки попытка өссө бэриллэр. Дьэ уолаттар кытаанах киирсиигэ киирэллэр, манна дьэ тэбис тэҥҥэ аастылар, барыта синхроннай, туох да сыыһата халтата суох тэбис тэҥҥэ сылдьаллар. Дьэ эрэ манна кыратык таарыйсыы баар буолуох курдук олор эрэ ааһаллар, перекладка оҥоһулунна, бэккэ аастылар уолаттар, бастакы попытка аастылар. Уолаттар атастаһан биэрдилэр, билигин лидер Ростислав Лемешев, Иннокентий Киринский эккирэтэр. Дьэ, өссө билигин түмүктүүр киирсии буолар, дьэ билигин барыта быһаарыллар. Ким чемпион үрдүк аатын сүгэр эбитин билигин аҕыйах сөкүүндэнэн билиэхпит. Тэбис тэҥҥэ аһаллар, кыратык хыста сыһаллар, ол гынан баран этэҥҥэ астылар. Оо, кэнники вампира хоҥнуох курдук, туох буолар дьэ, билигин Аҕыйах өкүндэннэн ким бастыырын билиэхпит, уолаттар барытын этэҥҥэ астылар. Заезд түмүктэннэ. Судьуйалар быһаарыыларынан Ростислав Лемешев бүтэһик кэрчиккэ кыайан туорааһыны ситэ оҥорботоҕуттан кыайыылааҕынан Иннокентий Киринскэй ааттаатылар. Күрэхтэһии кэннэ күрэх судьуйата Роман Дроздов бэйэтин санааларын сиһилии сырдатта. Стоп-4 уже началось мясо. Это было видно, да? Прям мясные такие заезды с контактами. Яматек Дрифт Series күрэх сүрүн судьуйата Влад Дакар сөрүүн халлаантан туллубакка дьон-сэргэ тоҕуоруһа муһунна. Кыттааччылар бары үрдүк таһымнаахтык заездтары оҥордулар уонна автоспорт Саха сиригэр сайдарыгар саҥа, ордук табыгастаах анал трасса наада диэн бэлиэтээтэ. Ну, в целом, автоспорт будет жить, будем развиваться в этом направлении. Еще проведем два этапа, один в середине лета, один в конце. Зимние этапы полностью все тоже будем проводить. Как бы ребята подтягиваются, молодежь интересуется, все радостные. Ну и достаточно зрелищный вид спорта. Сейчас дрифт стал полноценной спортивной дисциплиной. Это не просто ивент по катушке. Сейчас как бы, ну, можно даже получить разряд за это. То есть это конкретное спортивное мероприятие, это не просто покататься. Саха сиригэр биллэр видеограф, автолюбитель Николай Кучутов быйылгы дрифт күрэҕэр бастакытын кыттыыны ылла. Күрэх кэннэ кини үөрүүтэ үгүс. Бастакы күрэх күрэхтэммиккинэн эҕэрдэ дрифт күрэҕэр хайдах астай эн санааҕа? Үчүй, үчүй. Жестко это қалтыраан даҕаны, типа зацеп даҕаны. Но, к сожалению, в топ-16 тураабытым, греха тураабытым. Вот. Торооппун хомуйбаппын то табаарыстарым бары бары табаарыстарым була. А подготовка үс күн ааспыта, она чуть-чуть табыллара еготу. Но еще максимально прессы таатым так. Массана Күрэх муҥутуур кыайыылааҕа баай уопуттаах Иннокентий Киринскэй дрифтынан дьарыктаммыта номнуо онус сыла буолла. Кыттааччылар сылтан сыл сайдан иһэллэр, конкуренция улааттар улаатан иһэр. Ол гынан баран саҥа үрдүк таһымнаах дрифтка аналлаах трасса наада диэн бэйэтин санаатын кыайыы кэннэ эттэ. Ол сайыны күрэх үчүгэйдик ааста. Ардах билбэтим түспүтэ да эмиэ да үчүгэй курдук. Заездтар барыта үчүгэй баайдык аастылар. Хоппордар бары уже скиллара улааттар улаатан иһэр. Бэйэм кыттыбытым быйыл 10 сыл буолла. 16 сылаахтан кыттабын. Этэргэ дылы манна барыларыттан хаама кыдьаас участникпын буолуо. Онно хас сыллаах, түөрт сыллааҕыта кыайбытым быһалааҕа. Так уже төрдүстээн да үһүстээн да кыайдым. Ото бу күрэххэ туох эмэ ыарахаттар эйиэхэ баар буоллулар дуу эбэтэр олох туох да кыһалҕата суох ааста дуу барыта? То улахан кыһалҕа диэн биир хаччы но резина в основном. А так массынан холор былырыын тоҥон турбутунан ылан бараммын пылесостаабытым уонна салону хоппутум тугу да гымматаҕым. Дьиҥинэн кыттымаары гыммытым онтон кыттыахпын наада диэммин биир тиит тутуохпун наада диэммин тахсыбытым. Дьэ, бу курдук дрифт күрэҕэ бэрт сөҕүмэрдик ааста, тэрийээччилэр, кыттааччылар, көрөөччүлэр бука бары астыннылар. Инникитин бу спорт көрүҥэ сайдарыгар кырдьык даҕаны үчүгэй хаачыстыбалаах, анал сертификаттаах трасса тутуллуон наада эбит диэн түмүккэ кэлэбит. Барыт оннугар турдаҕына Саха сирин күрэсчиттэрэ бу да улаханнык бүгүҥҥү күҥҥэ сайда тэнийэ илик спорт көрүҥэр Арассыыйа, Азия, аан дойду таһымыгар тахсан дойдуларын үрдүктүк ааттатыахтара этэ диэн түмүк санааланабыт.